ngasi numidang warung pung mangaga mini yang kai ko hundo phawa waksingi kun ga taru ni pali matung di kun ga tare ni palani ngasi tang tara ga mari tha ma lisingani kun ga taru ing yum sa gaisa numit asigoi bra sifal miyam da paudam jari ahan boina lokot saba mes ra sigi fal miyam gi mateng na thabak pangani amadi aruba thabak ta sel thadaba yagani anam tan ba amadi khut chawrabadi mathong saroi ingthau leisa pahang yoina mari di hena phagani thoni polam lei angang ba bris ra sigi fal ningba khwaidagi hena thungani ojo oithak tan bada khuchaw thaba matang sagani nachana nai gi mateng kanagani mingsat phangjagani leisa pahang yoina nungsiba phangjagani thoni polam lei angang ba mithun ra sigi fal nasak naral ngasi su thoina chawkatlu haiba lei khudong chaba mahan ganu yenaramba su pharani angambana sali miwadi loganu leisa pahang yoina ningba thungani thoni polam lei higo karkara sigi ful haksang nungai ba amade laibok phaba wali mang thana thau panganu khanglabasu pangsinno ningan nadaba nakha thabagi mateng di kanagani leisa pahang yoina yakayeng na chatlu thoni polam leya sangba kismis singara sigi ful akalla thau saduna amadi aitana mahele khanna chatpa yadaba numini nasagi nasana nai amadi asumba natana pambai leiroi leisa pahang yoina ningbana ama oigani thoni polam leya sangba kismis kanyara sigi ful ningjaba mahi yangani afaba thabakti panthadana pangnanaba hotnau lausing phudokpa ngamjagani ngang sakpa sumi na yamna thagat pigani leisa pahang yoina ningjaba thungani thoni polam leya sangba higo tulara sigi fal ning thiba humba amadi yenabagi kana jagani nangnabagi wa taba amadi afaba lausing tansinba matang sagani huran badeidi siksillu leisa pahang yoina ningbana ama oigani thoni polam lei higo brisara sigi ful harauba laibok phaba wakhal thokpa amadi misang hengatpa numini miyamna hanagum pamnagani anam talabadi lan mangani leisa pahang yoina ningba mapa sagani thoni polam leisini angangba danura sigi ful puning amadi wakhal phathana legadaba numini naitom thabak amata pangdabana tungda yaifagani sin kalabadi arang rak mangani leisa pahang yoina matam hawon kho thoni polam lei asangba higo makara sigi ful sen thum amadi anauba thabak thorom pangbada chawna mai pakani lengdaba lan phangjagani yengnabana phawba ikai khumnabigani leisa pahang yoina ningba thungani thoni polam lei higo kumbara sigi ful miparamba kokserani misangsu hanade yamna hengatkani yengnabana di kihenba amadi irang pubuna kainaba yabadi lei wakhal langanu leisa pahang yoina ningbadi thungani thoni polam lei angauba sen irodoboina lokhot saba minara sigi fal nangnaba amadi miyamgi mateng leptana phangani makhoina yanaba chatsabana mai pakani ningan narunu mai pakpadi nakna leire khutti saugunu leisa pahang yoina mari di hana phai hena phai thoni polam lei angauba sangom thoni polam sing asi isana ningjaba laida soidana baki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida loijari mayamda pijaba ngasigi oibara sifal punopu abuka hana khurumjari